termasuk ni prosesi.
KPGMA Kor Mars Seksi Perempuan. Naing masuk mahita di parminggu ata, martang yang nahohom mahita. Amin. Sadarion marpungudo hita di bagas joro ni debata, imam mampar badiai, ari nani lehon ni debata tu hita, ima ari minggu. Marningot hita naing di haheheon ni Yesus Kristus, di ari patoluhoni, anggiat ma songon pakalu ngutonon ni ursa di guluan, songonido pakarungun tanoon ni tondita di debata, boho sadarion pesta parheheon ni parampuan di huriaon, alani upasahat hami ma selamat merpesta parheheon ma aka parampuan di huriaon, sailam tutu hehena ma partandion dohot olop-olop ni sandok po perempuan. Selamat merpesta ma di sude perempuan di huriaon. Maulia tema di debata, ama anak na Yesus Kristus, dohoton di parbadia,
naung marmar gabe sitindangi ni haheon di Yesus. Di bagasan roha namandok moliate di Jahoba, sialani denggan basani, tama mahita marulop-olop, jala marlasni roha. Ditaruhon topik minggu, Yesus do parmahan nadenggan, marsaor hita. Iale Jahoba si parmahan, saya manupak maho, iale Jahoba saya homa mambaen menjadi. Di bagasan lasni roha, tasomba jala taolopon madebata, marende sian buku ende nomor 500 ono pulusia ayat sada sahatolu. Saluhut mi, tang hilang
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon, endehon hamuma mamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok debata, tungna sokal do aka pambehenanmu. Binaheni hina timbul ni gogom ikon marsomba tuho, aka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruma tondim parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsionami, marhite-hite pakirimon namangolu, asa toktong huingot hami, nah hehe do hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima natar surat di Hesekiel 34 ayat 12. Songon pangalului ni parmahan di punguana di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna, aka nama paribana, suang songoni au, mangalului biru-biru kusogot. Jala paluaku nasida sian saluhut inganan parserakan nasidai. Uju di ari omban dohot haholoman maripot ipot. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tumpatikni. Amin. Ale ama
dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami, akana mangarsakon dosa nami. Sai sahapi ma tuha bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon, lao mangotopon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha hasesani dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangondiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Refleksi parheheon parampuan. Huriani tuhata,
tahalason do pesta parheheon parampuan di bagasan tikion. Boho di tahun okumene inklusipon di Goar HKBP nang parampuan mamboan denggan basani debata tu aka humaliang dang mardida imbar manang ICP asing pe hatata na luatape asa tungga be anak ni amamuna na di Banua Ginjangi hamu ai dipa bisardo mata ni arini tu aka paroha na jahat nang tu na bonar di parodo udan tu paroha ni tigor nang tu na geduk. Saya dipargogoi si parmahan boloi masudi parupuan di Huriaon, borhat makan tindakon barita nauli, barita haluaon, tutongan di bagas, di ulaon di Huria, nang pegok hamaolan, ambat-ambat nasaya mangurai mandok dang tau tu ulaon. Alai ingot ma aka parampuan do dipake debata naga besi tindangin ni haheheo ni Yesus. Disuruh pabuahon tu aka sisean ni Yesusi anggiat songoni nang parampuan di tonga di bagasi tindangin ni Kristus. Sori pada namar huaso Dauldo Argana Martimbangon Mutia Posdo roha di harajaon nasida, di sinamot pedang tagamon hurangan nasida, di jamoton do pangisi ni bagasna. Songon si Abigail nauli do di rupa, alai na bisuk di panglaho, nang penajat tunggane ni doli sinabal, di jamoton do parumang tanggawan dohot tenggan. Naik masongoni sirut parhaloloha maradapon si matuana narade mamilit debata si hutona nang preso diboto ahananay si hadapanna. Say dipargogoi Tuhani mahami lao basu akal lao nadenggan makaholongi keluarga na makaholongi dongan sabagas nami ama iana konami marsiurupan hami di tongan Huria rap marhobas uhabur johon hami martuhan nampe masai godang siadepan nami Jehovah si parmahani marmahani hami ganupari ganupiki. Di patau debata masude aka parampuan di ulaon na tama di Tuhan songon aka parampuan na marhati dakon Yesus naung hehe. Lam sumurung di ulaon ni Tuhani atong lam hehe ma aka parampuan di Huriaon. Jongjong masude parampuan di hundul nabe huhut marende sian buku ende nomor 632 ayat 1 dan 2. Sude parampuan.
Injil di Minggu Sadarion, ima natar surat di Pasalmen 20 tolu, ayat sada sahat onom, tajaha marsikat sorin, Jahoba si parmahan au, dang tagamon hurangan au. Di patongan doau, tujapalan akan aloma, di togu-togu doau, di lambung ai hasonangan. Di patongon doau, di ainang pe mardalan au di ruar, di pasabam dorohaku, di togu doau, di dalan hati goran alani guarmi. Ainang pe mardalan au, di rural ligoma namatean, dang huhabiari parmahan, ai hodo mandongani au, tukotmu dohot batahi mangapuli au. Hodo manutup meja di joloku maradopon akamusuku, dimiaki hodo uluku, susuk do panginu matki. Tongon tahe dengan basa dohasini roha, manghutut au saleleng au mangolu. Jaladung mulak au mangsuhaku, mabagas di Jahoba saleleng. Ido sahatna, martua doakan natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongan sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ayo ama partugu nasihatu dosan, nadio palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana ditubuhoni si Maria, naga begabian sianton di parbadia, andorang sahobuan. Ido tuhata natu maon nabernit, di pangulani silatus, namate tarpajal do ibana di haupi narsilang, natua tu banua turu dingi tanom, namulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamuni debata Jehoba, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tanoon, manguhum halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu du sogot daging ni halak naumate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting Minggu Sadarion. Tabege matik ting di huriat tadi bagasan mingguan. Na parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu jubilate. Lapatanna marolopolop tu debatama ale sadok tanoon. Doho topik Yesus do parmahan na denggan.
Yohanes 10 ayat 10 sada 1 alu. Napa duahon persembahan diakoni. Sadarion Minggu 21 April 2024 di Permingguan Manogot pukul 7 dohot Arian pukul 20. Pasahatot tado tupak tu ulaon diakoni huria di bagasan amplop diakoni di tiki mars di jalangan dung sipul Permingguan. Ya bolon ni sisariota di ulaon diakoni huria tahunon 74 juta. Napa tuluhon pesta parhepengon parupuan. Sadarion Minggu 21 April 2024 pukul 7.30 bahasa Batak 5 puncak pesta parheheon parupuan HKBP Mampang Prapatan dung sidung tiktingon madok hata dosian ketua seksi parupuan huria dohot ketua parheheon parupuan tahun 2024 udut makor manghuton ulaon. Sabtu 4 Mei 2024 seminar wanita songon dia mengaturhon parhepengon. Minggu tanggal 5 Mei 2024 cek kesehatan Mama Reso Haipasoni Pamatang. Napapaton pertangyangan wik di hari Selasa 27 April 2024 mamuka pukul 10 sia 30 patupat tado pertangyangan wik di wik 2 di Bagasni keluarga Situaha Pasaribu Boru Lubat Tobing Maringanan di konsistori. Wik 4 di keluarga B Pandiangan Boru Siaturi Maringanan di GSG. Rak mahita madohoti pertanggangani secara khusus ruas ni wik 2 dohot 4. Napa limahon permingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 21 April 2024 pukul 10 pituip Maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan patepado permingguan variatif Rube Mahita Laos Tahara Manang Hipasma Akka Dongata Madohotisa Naponopon kebaktian Padang Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 pukul pituip Maringanan di Kebun Binatang Ragunan Naing Patupado kebaktian Padang Sekolah Minggu HKBP Mampang Perapatan Jala Borhat Sian Gerejaon pukul 6.30 pakai bus Transjakarta nani dohotan ni seksi dohot guru sekolah minggu sialani sudah anak sekolah minggu asam mabuan kartu uang elektronik baswe di pabotohon matu sudah ruas sekolah minggu asa pasuraton anak kon sekolah minggu tu link yang sudah ditentukan manang tu guru sekolah minggu. Napa pituhon ibadah dohot perayaan pasca distrik di hari Senin 22 April 2024 pukul 30 Maringanan di Sopo Marpikir HKBP Naing Patupado ibadah dohot perayaan pasca HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Borhat Dosian Huriaon Pandita Resort dohot utusan seksi parupuan. Napa waluhon perayaan jubileum 125 tahun sending HKBP sada sian ulaon perayaan jubileum 125 tahun sending HKBP ima patupa gotong royong payason dohot paulihon pargodungan huria di komplek gerejaon hobartusi di Jowodo tuhita sude asa persidohot mabahen ias jala rumah rata pargodungan di huria tahun laos tapasomal bemai ias jala uli di Jabuta dohot nahumaliakta asa marsanga warni tuhatai jala gabi pasu-pasu tu portibion huriana HKBP napa siahon ruas huria naborhat pida mamuka sadarion Minggu 21 April 2024 nunga borhat pida huria ma keluarga Rikson Barita Parulian Sinabela Herta Elfrida Boru Pangaribuan dohot 2 yanakona sida alamat Jalan Pacoran Barat Onom RT 01 RW 01 Kelurahan Duren 3 Pancoran Wiktolu nasida pidatu HKBP Resort Tebet Distrik Walu DKI Jakarta napa sapuluhon
37 ayat 5. Pasapuluh sadahon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriat tanamar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani di bata ay tabani do di hoga jangni hari-hari do tahun di golum dohot dame poda tolu ayat 2. Pasapuluh dahon namar ulang tahun pardongan sarepeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par sarepeon tu ruas ni huriat tanamar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani de bata halai di gijang ni saluhut nai imaha holongan ni rohai aido ruhut-ruhut na di hapor seai Kolose tolu ayat 14. Pakobasion kategorial di huria boy mata ida di buku tikting duarta na dong di hitabe akapelean hamletion dohot na asing nason di jaha di tiktingon taida ma di harotas acara na dong di hitabe songoni ma tikting di huriat di bagasan samingguon tuhat tama nama masu-masu. Masuk mahita perayaan Parheheon Seksi Perempuan Huria. Kata sambutan Ketua SPH Calon Situa Rina Boru Samosir, Ketua Parheheon Calon Situa Romida Boru Siringo-Ringo, Kur doa syafaat Nyonya Simanjuntak Lis Boru Tampu Bolon. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua jemaat Huria HKBP Mampang, dan selamat Hari Parheheon kepada kita semua seksi paropuan. Yang kami kasihi Amang Pendeta Pandiangan, Inang Pendeta Ridhoi Batubara, Amang dan Inang Parhalado, orang tua kami dan serta jemaat dan seluruh paropuan HKBP Mampang. Kami bersyukur karena atas kasih dan anugerah Tuhan, pada saat ini seksi paropuan dapat mengadakan perayaan ibadah puncak Parheheon. Walaupun sebenarnya seperti yang biasa kami lakukan, yaitu di hari kebangkitan Tuhan Yesus hari Paskah. Namun karena ada satu dua hal kami melakukannya di hari ini. Namun biarlah ini tidak membuat kita menjadi patah semangat dan kita tetap semangat di dalam melaksanakan Parheheon ini. Sedikit sharing mengenai apa dan siapakah SPH atau Seksi Paropuan Huria. SPH adalah terdiri dari seluruh paropuan yang ada di Huria HKBP Mampang. Namun di dalam kategorinya kami dibagi menjadi 3 bagian untuk bisa saling mengenal satu dengan yang lainnya, dan pembagian kategori itu adalah ada Ina Hana, Ina Kamis, dan Ina Deborah. Tetapi walaupun kami terbagi di dalam kategori, kami tetap melakukan acara-acara besar dilakukan secara bersama-sama, yaitu seperti Parheheon, Natal, dan juga kunjungan-kunjungan kepada sosial di luar. Ina Hana adalah seperti yang sudah kita ketahui bahwa anggota Ina yang sudah ditinggal oleh pasangan hidupnya. Namun saat ini bersyukur untuk kegiatan Ina Hana masih tetap berjalan dengan baik dan rutin melakukan PHD setiap hari Selasa dan juga mengisi latihan kur di pelayanan di ibadah minggu. Ada dengan Ina Kamis, memang dari sejak berdirinya HKBP Mampang di usia 40 tahun saat ini, Ina Par Ari Kamis sudah ada dan terbentuk. Oleh sebab itu, kami terus berupaya bagaimana di Ina Par Ari Kamis juga bisa saling bertumbuh, mengenal firman Tuhan, dan saling berbagi. Ina Kamis juga melakukan PHD atau Patanakon Hatani Debata setiap hari Kamis. Walaupun jumlah yang hadir saat ini belum terlalu banyak, untuk itu pada kesempatan ini kami mengajak kaum ibu yang memang sudah selayaknya masuk di Ina Kamis. Mari kita bersama-sama meluangkan waktunya untuk belajar firman Tuhan, dan juga saat setelah PHD kami juga latihan kur untuk mengisi pelayanan di hari Minggu. Ina Deborah,
Ina Deborah dibentuk pada tahun 2013 dan kurang lebih sudah 10 tahun lebih terbentuknya Ina Deborah. Pembentukan Ina Deborah ini memiliki visi, yaitu untuk menjangkau ibu-ibu muda yang masih memiliki anak-anak sekolah minggu atau yang sudah masuk usia pernikahan 0 sampai 17 tahun. Inilah asal visi mula-mula pembentukan Ina Deborah. Oleh sebab itu, kami mengajak untuk ibu-ibu muda, mari masih bisa ikut bergabung bersama dengan Ina Deborah dan bisa bersama-sama juga belajar firman Tuhan yang dilakukan setiap hari Sabtu pada minggu kedua. Kami juga menghimbau untuk teman-teman kami yang ada di Ina Deborah, kalau memang sudah bisa masuk berpindah ke Ina Kamis, mari masuklah bersama-sama supaya estafet pelayanan ini terjadi dengan baik dan kita para perempuan bisa bersama-sama bertumbuh dan bertambah-tambah sehingga pelayanan ini bisa bersinergi dengan baik. Demikian yang bisa kami sampaikan tentang SPH, dan sekali lagi tidak henti-hentinya kami mengajak semua perempuan yang ada di HKBP Mampang yang belum aktif, mari bergabung bersama mengambil pelayanan di ladang Tuhan yang sudah disediakan. Mari akak perempuan dengan penuh sukacita kita bangkit dan berkarya bagi Tuhan selagi kita masih punya waktu dan diberi kesempatan. Akhir kata kami mau menyampaikan banyak terima kasih untuk seluruh panitia Parheheon atas rangkaian acara yang sudah berjalan dan yang akan kami jalani nanti. Dan kami juga berterima kasih kepada Amang Pendeta Pandiangan, Inang Pendeta Sihite, dan Inang Ketua Koinonia Sintua Marcelina, juga para halado dan juga orang tua kami atas doa dan dukungannya. Dan untuk kita semua, seksi perempuan HKBP Mampang, mari kita semakin dibangunkan dan melakukan yang terbaik bagi gereja kita, keluarga, dan terlebih untuk Tuhan. Selamat, selagala hormat, pujian, kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Hehe Mahita, perempuan HKBP Mampang, Horas. Horas madihita saluhutna. Horas. Selamat hari Minggu madihita sasude Jemaat HKBP Mampang Perapatan. Selamat hari Minggu. Perjolodohita madok mauliate tuhutuhata amatta pardenggan basai. Disiala pangaramotion nadihita saluhutna. Boy rohita marpungu di bagas joron itu hataon. Nama dohoti parmingguan. Apala sadarion tepat mai perempuan HKBP Mampang Perapatan mabain acara puncak Parheheon di apala sadarion. Nahu parsangapi hami amanami pendeta resort HKBP Mampang Perapatan, inanami pendeta Suryani Sihite, songon pendeta fungsional HKBP Mampang Perapatan, amanami, inanami, parhalado saluhutna, suang songoni manang, sude ruas HKBP Mampang Perapatan. Dison jongjong doawang manginang, songon ketua Parheheon Paropuan di HKBP Mampang Perapatan, madok mauliate dohita tuang mata di bata, disiala dengan di basana tuhita, boy mardalan dengan acara mulai sian pra Parheheon
aswanggiat matotong ajari hamu hami, aswanggiat diboto hami marparbue marparangin adenggan, jalaboi hami melayani di huriat tahun. Suang songonido nang dihamu sude yakamanami, na mendukung hami sude ina, jalana mangalihon roha tu hami saluhut na yakaina, na mengorbatan waktu, nalaho patuduhon sada ede puji-pujian di huriat tahun. Moliate godang madihamu amanami di atas dukungan muna. Suang songonido nang dihamu sude inanami, moliate madihamu inang ala dilihat kamu doro hamuna nalaho pahebakon di huriat tahun songon di pelayanan ni paropuan ni HKBP Mampang Perapatan. Jadi songon penutup sianau dang huboto marang nasongod dia madok maliate alai songon hata situ tu adon na hudokon rabbana poso nasotubu lata au sahalak inang inana poso dang uboto hata dope manang nasongod dia pasahaton akahata na denggan nauli alani mangido pangajarion au inang aswanggiat lam togu rohanami tarlumobi mahita paropuan di HKBP Mampang Perapatanon. Songon nakiningan adong dope setelah acara puncak parheheon di paropuanon adong dope kegiatan nalaho si patupaon ni paropuan inang mangido maapami ala tiki doho waktu nasoboi dope di patupan asida alani sadaro hanami nanaing patupahoni di acara setelah acara puncak parheheon. Tupahami jala di pabotohon hami songon au ketua ni parheheon paropuan di Obason mau liate ma horas mahita selamat parheheon ma dihita paropuan saluhutna horas mau liate.
Tuhan, siapakah aku? Aku terjatuh dan tersesat. Aku tidak tahu kemana melangkah dan di mana jalanku. Aku bingung dan bimbang. Apakah Tuhan masih mengingat diriku? Tuhan, kenapa Engkau meninggalkanku dan membuatku terjatuh? Banyak pertanyaan, tantangan dan masalah yang kuhadapi. Aku hanya mengandalkan kekuatanku dan jalan pikiranku sendiri. Apakah Tuhan masih mengingatku? Tuhan tidak pernah meninggalkanmu sendirian. Dia selalu menyertaimu dan membimbingmu ke arah yang sudah Ia tetapkan. Kita hanya berserah penuh, mempunyai pengharapan dan percaya akan janji dan rencananya. Tuhan tetap mengingat setiap umat-Nya. Tuhan rela mati di kayu salib. Untuk siapa? Ya, untuk kita. Supaya kita selamat dan kita tetap ingat akan kasih-Nya yang begitu besar kepada kita. Tuhan ku dikhianati.
Tuhan juga yang memampukan kita menang melawan keinginan dosa yang muncul dalam diri kita masing-masing. Sungguh luar biasa dan ajaib Tuhan kita. Haleluya. Teguhkan hatiku Tuhan untuk setia mengiringi-Mu sampai akhir ku menutup mata, sampai ku mendapatkan mahkota kehidupan. Ku ingin tetap setia menanti janji-Mu dan melayani-Mu. Menangis
Martang Yang Mahita. Ale Jahoba debata amanami namar bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian jalaha sangapon ma di guarmu. Di hari parningotan di parheheon ni ina di huriam di HKBP Mampangon. Di parhatopot rohanami do siala asini roham sambing do Tuhan. Umbahen natarbaen hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho. Ale Jahoba di parbabaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehononmu do napinangi do nasida. Atong asi roham ale debata Jahoba. Pasaut ma baga-bagami tuhami. Jala tangion ma tangiang dohot pangidoan namion. Ale Jahoba debata asi maroham. Sungguli marohani akani ina di ruas ni huriamon. Asa marpangarangehon hatami. Sumulukon parasini rohaon. Dohot haserepon. Asa masih paune-unean. Masih asia-asian dohot masih togu-toguan. Di parhatopot rohanami do Tuhan. Dangadong gogonami mangalakahon lakanami. Agia salakape. Ia soala asini roham dihami. Mauliate ma Tuhan. Pargogoi maroha dohot pikiran nami ina di huriamon. Pada ohon roha pangit sahion. Roha late dohot gijang ni roha. Asa marhite asini rohami. Saluhut pambayanan nami marhite-hite hata dohot pangulaon. Toktong di bagasana holongon dohot dame nasiapko. Pargogoi jala parbisuhi ma ina di huriamon. Manogu-nogu ruas ni huriam. Mangurupi akan apogos. Doho na di bagasan hagogotan, marhite-hite pangulaon di hatam doho tangiang. Pasu-pasu mahami ina HKBP Mampangon di bagasan asini roham, asama roha hami songon roha ina ni halak Kristen, toman, porman, mardongan holong ni roha, jala mar sabam ni roha hami, ati humurang di akasi patu pawon di ngolu siaparion. Pargogoi hut parbusuhi mahami. Manogu-nogu dak danak napi nasahat mi tujolo nami. Asahu togu-togu hami nasida pasanga pokok. Marhite pangaromotim dauma sian hami parsahiton. Songon nang aka parmaraan. Dang lupa hami Tuhan mamboan di tangyang namion. Ruas ama di huriam. Asa pasu-pasuonmu nasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu nasida di akapar karejoanna. Asa saluhut mangkorhon lasni roha. Jala sungguli roha nasida mandok mauliate. Jala pasanga poko disude panggulmit ninguluna. Asima roham ale Jahoba di aka ina nama balu.
doho didak dana nasomar ama nasomarina apuli jala pasu-pasu ngolu nasida padau sian nasida padelean leon di nasida hasabamon dohot pos niroha na adong doho ale Tuhan nagabe ama jala sumarihon nasida ale jahoba debata marningo dohami di ruas nami namar sahid ima pesta robet siahaan natades manik partogi sinaga panahatan si hombing saya homana masu-masu tenaga medis nama nangan-nangani nasida dohot ubat na diinumna asalam hipas nasida jalaboy mangulaon aka ulaonna songon nasomal di bagasan lasin niroha nasianho di aka dak dana ni huriam sian parsikola minggu remaja naposo bulung asi maroham pasu-pasu jala ramoti nasida Tuhan di perkembangan ningolu nasida lehon di nasida burju niroha marsiajar pasu-pasuon di nasida hapistaran dohot tobok niroha di hasusan madiori lapangan kerja di Tikion unang pasombu anak kon di huriamon dang dapotan parkarejoan togu jala patuduhon di nasida ulau natama nagabe penopang di ngoluna sungguli jala paringgas rohani naposom akapadita dohot parhalado di huriam na di pusat saat nutep bagaran marmahani ruas ni huriam solukon tu nasida parasi rohaon dohot habasaron dohot haserepon lau mangapuli akan namarsak mangurupi akan adangol manikir aka ruasmu na di bagasan parsahiton dohot na hagogotan huhut paingoton nasida di hatamu jala ruasmu jala manangyakon nasida asa makorohon di pos roha dohot haporsion di akan namarsak namarsahid dohot na hagogotan na hosabindo ale debata mual ninasa asini roha lean ton di parjamita di naposom asamar parbue tunadenggan jamita nasida di akan namanangihon jala asa diulahon pasu-pasu ma aka pangajari di huriam guru sikola minggu guru kor dohot sude nasida Tuhan na mangaleon gogo dohot pikirana lau makobasi ulaon ni huriami parbisuhi huhut pargogoy nasida asa di bagasan ringgas niroha nasida mangulaon ulaoni ramoti jala togu-togu ma namanggonggomi hami presiden dohot sude aparatna asa marbisuk nasida pature-ture negara namion dohot rakyatna pasu-pasu masidang putusan sengketa hasil pemilu presiden dohot wakil nama nogot asa mardalan denggan padao ma akapar maraan dohot tahini sibolis sehinggiat ma presiden natar pilit boy manoruson program-program nanai mambain maju bangso dohot negara namion palua mahami Tuhan sian aka bencana na terjadi di negara namion apuli dongan nami nahona bencana alam songoni nang aka na haraparan dohot diinganan pangungsian tangihon jala oloi ma pangidon namion nang sombon hami tuadopan muda badiai marhiti goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala siokop hami melalui tema Tuhan amin. Ut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor 714. Agana
hita saluhutna. Molate di amang pandita resot, amang pandita padiangan, songon guru nami, mantan preses, na toktong radi mangalihon partikiono di hami asarap hita, marsaor di bagasan parheheon parupuan di minggu tasadarion molate dia ka amanami nanaim parhalado dohot ketua SPH yang baru, dohot ketua panitia, dot sudi parupuan manang sudi hita na marminggu di bagasat tikion kami pendeta Ridhoi Buru Batubara, kepala bidang koinonia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Alani hupasatawima kami nunga marhasohotan tu marga Situpul tu ludak dana. Alani hupasatawima horas-horas sian Distrik 8 DKI Jakarta dot keluarga tu hita saluhuna. Horas madi hita saluhuna. Tapasada marohata martangiang mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di bagasan minggu tasadarion di minggu jubilate ima sian Yohanes 10 ayat 10 sada saat rodi tu ayat 10 alu hujahama tapai huti hutma parmahan nadinggado anggoau di siahon parmahan nadingganido hosana humokop aka biru-biruna alai anggo naniupaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di ida peroba biat ditadikodo biru-birui laumaporus gabe di soro babiatima biru-birui jala di paserakon ai si pangan gaji doi bana naso sumarihon akka biru-birui audo parmahan nadenggan hutadado akka nadiau jala ditadda nasida do au songon amai na manada au jala au manada amai jala husiaho dohosaku humokop biru-birui adong dope akka biru-biruku na asing na sosian baraon iko doho do akai togi honoku tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan alanyodo ubai dia holongi amayau ala huleon hosaku asa jalo okui muse danga dong nama buati sianau sian lomoku doi hulehon namar huaso do au mangalehon namar huaso do au majalosa muse ima patik na hujalo sian damang ima sahatna uriani tuhata di bagasa Yesus Kristus di parheheon parupuan HKBP Resort Mampang Prapatanon uli naking ede munai sudi ya luar biasa remember me baru Yesus telah mengalahkan maut baru seperti wanita menangis di bawah kakinya 3 bulan may latih kamu ya teh seminggu do daw 1 bulan boy sebulan ate oh luar biasa do hamuna dilatih sebulan
boy macayuli ido kan amang dohot akka hita na sodohot mare dinakingan rade do hita madokon edena sidai uli rade itu dilatih 1 bulan apalagi dilatih berbulan-bulan ya tambah luar biasa. Jalasian namar baju merahon jam 3 mahamu naking maberesi baju munai jam 5 mulai natuari hehe jam sada adong go natu salon noai nga jam sada adong go jam 3 do ngai parade natuari bajuna pasangan ni bajuna tusuk kondena latihan dope di bagasan latihan persiapan sebulan dan kegiatan adong gua keperupanon nang panitia do SPH nama siorgosan dang adong besaratus samu puang nilai 100 dan adong na marungu-tungu ton daw bah puji Tuhan mate inak padi teresok nami luar biasa inak padi teresok rap dohot akai naon alana sonarion akaina nama masiorgosan di distrik 8 DKI Jakarta alai dang di Mampang Okape bete putang ajo hida dakama akahamu ama karena apa? Karena menurut Amsal 31 ahadidok disi perempuan nama cayarga lubi umarga siam mutiha ima perempuan nasian debata ibu-ibu yang memikirkan keluarganya alanina latihanon ipasopu 2 kaman wae akan lengkap bobeto akan aso lengkap nggak atau emak dang peduli be ya teh karena dikatakan di Amsal 31 itu ibana perjolo dungo ibana perpudi modom makobasi bajuna perpudi modom makobasi akan narikok di dapurna alai perjolo dungo ala naik tu salon doh makubasi naik si panganon ni keluarga itu yang kita rayakan jika kita mengatakan bahwa kita bersyukur parheon perempuan topek muse diari sadarion area hatahe hari Kartini 21 April seorang Raden Ajeng Kartini seorang dari keluarga bangsawan tetapi memikirkan pendidikan memikirkan kebaikan bagi banyak orang. Mulu adong khusus tokona untuk menggerakkan seorang perempuan untuk cerdas. Berarti akan cerdas do perempuan di tengah-tengah ni huria. Porsia do hita di si. Porsia. Berarti ikon akan cerdas mahita. Aka perempuan ayah dong khusus menggerakkan. Memang sebelum Rosuster Alfrida Harder
tu HKBP. Holen di dapur do perempuan kan, mangalopa majaga adik-adik nak. Alai Roma barita nauli marhite akapinjil sian luak nadau secara khusus Alfrida Harder imana gabe jongjong sekolah Bibel Pro ya gabe jongjong ma sekolah Bibel Pro na taboto nuaingon manugwa kaina ala diboto molo so cerdas akka perempuan dan cerdas anak kona. Baik itu anak laki-laki, baik itu anak perempuan. Alai molo cerdas do omakna luar biasa ma akka anak kona. Berarti unang beho lambang alopa. Alai sonari ngagabe ikut berpartisipasi dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Alai nagabi tantangan. Ipayu ti hutamu do tahe molo di TikTok. Ala ni teknologi na canggion. Daku boto TikTok doniani alai naruhaku to hodo noaingon. Inaruhaku ma ibain kreatorima. Odo pei terakhir-terakhiron. Ala ni hemponon. Makubas bawang mainatay. Mang bacabe sudia ke bumbu-bumbu. Rapdo anak kona. Alai huhu umay tiyo hempon na buti. Itiyo mabelanja naon. Naon bumbu naon. Duksay bumbu naon. Lupa iba na bumbu naon do nang masuk tu kulkas. Hapi gabi? Gabi anak kona masuk tu kulkas. Ale lo kok masuk terus sempon nai. Eto hodo nuai ngonin narohaku. Gabe godang lala perempuan alani teknologion, alani mangalusi Facebookon, alani nama bain handphoneon, gabe anakon na masuk tu kulkas. Roma matai. Idia sibutet inna. Isodo nakingan. Dangi boto idi anak konai. Garu bumbunai dangi parroahon. Apalapas itoruni pak nai. Isodo naking memutar-mutar ibana. Ay bering jotu dia baik koin. Alai di TikTok idak terpitor lalu tangan amat tayate. Mau late mak. Bereng joy dia ina. Merpikir ulang main atai. Dia naik tahena. Heran amor dong may bane buka ma kulkasi. Amat tay rumah buka kulkasi. Dapok nama isi. Anak konai. Dan sekarang ini nyata. Nakinga dakubotonnya nyata. Alai ima tim kreator nani bayan ni TikToki. Adong do di begehamu tahenga berpengadilan ni sonari. Alala naing merdalani inat taon. Itinggal homa ianakon na sibute dope. 10 hari. Dang mangat dang minum dang adong majaga. Mate mah sibute to. Itu di pengadilan sekarang. Cerdas perempuan ini alai marhite tantangan zaman. Ada banyak resiko, ada banyak pergumulan, ada banyak tantangan yang kita hadapi dikala dikatakan boy do perempuan ini mengulau saluhut dos dohot lahi-lahi. Alai gabe lupa ate naking secara khusus perempuan yang menikah itu. Lupa dia ada anak yang dilahirkannya. Lupa dia ada suami yang dikatakannya.
uduk gohotu suamimi. Itu tantangan bagi kita saat ini. Dan mungkin ada banyak lagi pergumulan-pergumulan yang kita hadapi. Alai dijauhi ta. Marlas niroha marulupulu mahamu. Asa boy hamu gabe ibu, gabe jemaat, gabe bapak, gabe ibu, gabe anak-anak yang cerdas, yang takut akan Tuhan. Kita diserukan melalui firman hari ini. Jahobado si parmahan nadenggan roha. Jahobado si parmahanau dang tagamon huranganau. Di patongo doau tu labung ni aek kasonangan ala ni goarnai. Firman ini membawa kita, ini sangat terkenal di epistel kita tadi. Tuhan adalah gembalaku. Ini dimunculkan, diangkat, dikeluarkan oleh pemazmur Daud dalam pergumulan, pengejaran, penderitaan. Dia mampu menghadapinya, bukan malah tenggelam dalam situasi itu. Dan tenggelami bana di bagasan pangalelion sian si Saul. Dan tenggelami bana alani penderitaan-penderitaan. Alai dirajumi dihilala ibana do. Jahubado si parmahanau. Mulu jahubado si parmahanau. Dia akan menyediakan yang terbaik dalam hidupku. Boy di hati dakoni bana ala boa. Ala terus jonoki bana tu debata namar mahani nguluna. Gabedang lalap ibana di situasi na dia dupanna. Ahitan waing lalap dokan. Akarimaja husukun ini real. Mana lebih dengar HP-nya yang silent daripada panggilan mamanya yang sudah 1 oktav. Ada di sini remaja napa sebelum? Mana lebih dengar HP-nya silent daripada mamanya yang 1 oktav? Mereka menjawab HP yang silent. Dakuboto mulut waka bapak-bapak. Alai tong do alani teknologion. Bapak-bapak pe moru do cintana tu akaina ate. Moru do holongat. Di tonga-tonga ni keluarga. Alai tadok ma dijauhi ta Jahova do si parmahanau. Supaya kasih sayang di tengah-tengah keluarga jangan hilang. Kita diingatkan Jahova do si parmahanau. Dang tagamon huranga kita. Karena dia menyerahkan hidupnya. Dia menyerahkan dirinya. Imanata boto merhite hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Holan makokopita. Aka perempuan na ulolalap. Aka kepala keluarga na mulai menipis perhatian na. Aka dana na mulai lebih tertarik kepada gadgetnya daripada kepada persekutuan keluarganya. Sekarang kita dipanggil, semuanya dipanggil. Jika Yesus adalah gembala yang baik, ingat Tuhan telah mati untuk menyelamatkan kita. Tuhan telah mati untuk menebus dosa-dosa kita. Dengar suara Yesus. Dengar panggilannya. Supaya kita mau lebih dengar kepada Yesus daripada kepada handphone kita yang silent itu.
Ada panggilan yang silent dari siapa? Banyak panggilan-panggilan itu kan. Banyak panggilan dari yang penipu. Melalui handphone udah bisa terhipnotis. Ada panggilan. Ada panggilan-panggilan lain dengan teknologi itu mabai kita lalap. Mabai kita madao sian hata di debata. Yang walaupun dikatakan memang teknologi itu adalah berkat dari Tuhan. Boama bainota teknologi itu menjadi berkat dari Tuhan, harus mendengar suara Tuhan. Apa suara Tuhan dalam kehidupan kita masing-masing? Kepada Bapak Ibu saudara-saudara, dalam tahun Okumene Inklusif dikatakan menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Dari Matius 5 ayat 45. Di tahun Okumene Inklusif ini kita harus dilatih menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Kalau kita baca teksnya apa? Tadi dalam refleksi ya. Kalau kita mengikuti tadi refleksi. Di paturu debatado udan tuna burcu doho tuna jukat. Di leo do mataniari tuna burcu doho tuna jukat. Jadi ahama bedata. Karena Tuhan mencurahkan berkatnya kepada orang baik dan kepada orang jahat. Sekarang apa yang dipanggil kepada kita? Berbuat baik bagi semua orang. Menghadirkan kebaikan bagi semua orang. Berarti akaparupuan dengan mendengar firman Tuhan, dengan mengenal Yesus Kristus, jadilah menjadi pengikut Yesus Kristus. Dohot baim marohami menjadi tas. Ado tas tayate. Kaparupuan jok do membuat tas kan? Nakpi bagak tasna ado isina lapet. Tas ternyata setelah saya lihat tempat apa saja. Tempat apa saja. Ipa masuk si pokokna nga amani di tas. Lapek jagal neng busuk neng alangon isima. Berarti jadikanlah hatimu tas tempat apa saja. Asa marhite hatani debata di peop do hatai jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Dung di pahusor-husor di bagasan rohana. Say saut ma hobartulomone roham. Kita menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Tadi saya tanya apakah perempuan sering bergesekan, ternyata tidak. Allah di pahusor-husor do hatani debata. Baik di tengah-tengah keluarga, baik di tengah-tengah masyarakat, baik di tengah-tengah gereja. Memang macari kok do duit. Ido kan? Ngagoda kepeng munah haluarate. Duit. Adong ko pe sogot kegiatan ahar teh. Kesehatan, ngailia kamu sosial. Jadi aka ama pe babuka hamu ma tong dopek munai asabui leanon duit. Duit apa? Doa. Dengan doa gabe si partangi yang masudehi tahun
ala ni pasca ni parupuanon gabi si partangiang ma akainai di jou ala de batado si parmakita gabi si partangiang masudehi tao. Dengan apa? Dengan kita bekerja, usaha, mula-ulau, semuanya bekerja dengan baik, menghadirkan kebaikan Allah bagi semua orang. Mulai dari kecil, mari tetap bekerja, usahakan dengan baik. Iman, dohot hapor siaon. Merhite hapor siaon matong, taulahon ulau taon. Adong go sukun-sukun. Ay buahalahan na so porsia tu Jesus Kristus ninna. Dak pola urusok kalahan. Halahape dang porsia tu Jesus Kristus gok kana uli di ulahon. Apalagi mahita akan na porsia beriman tu Jesus Kristus. Gok akan na siulauta akan na denggan. Una pula loja hita mamikiri akan asodenggan. Alai loja mahita mamikiri akan adenggan. Loja marhapor siaw mahita memikirkan apa-apa kebaikan-kebaikan yang akan kita lakukan. Nakingay dokon perempuan sopan, bekerja keras, santun. Mulu di bagasan hapor siaon di dok may duit nakin tekun akan tekun mahita saluhuna ya mulu tadok duit imata ingot iko martangiang go iko berusaha do iko di bagasan iman do hapor siaon jala tekun hita mangula kosa unang gabi rosongon padok nisi Mahatma Gandhi ate. Mahatma Gandhi tidak mau menjadi Kristen. Karena apa? Ternyata orang Kristen itu tidak mampu mengikuti, melakukan pengajaran Yesus Kristus. Airosi Mahatma Gandhi tu gereja ni akan sudi kulit putih. Isuru may mana hudul tupudi. Terjadi mah di si zaman rasis ya. Jadi adong mamusia dongan na manukun. Ay puasa dang masuk kristek ko. Ay naburju doho, na sederhana doho, na lemalimbu doho. Ahama alus ni ibana. Hamu halak Kristeni, didok kamu hamu pengikut Kristus. Alai, dang diulahok kamu, songon nani dok ni Yesus Kristus. Alai onggo Mahatma Gandhi, au macai holong si tuturo haku tu Yesus Kristus. Jalahu ulahon ahanani ajarhon ni Yesus Kristus ninai bana. Dia menjadi tokoh terkenal di dunia ini. Itu tantangan kepada kita. Yesus adalah gembala yang baik yang menyerahkan dirinya, nyawanya untuk menebus dosa-dosa kita, untuk menyelamatkan kita, untuk memelihara kehidupan kita. Memang gangboi hita sempurna. Kalau Yesus do na sempurna sebagai gembala yang baik. Alai berusaha mahita untuk mengikut Yesus sebagai gembala yang baik. Talati madirita untuk mengikut Yesus sebagai gembala yang baik. Namanada hita. Ise pa hita di tada Tuhanido hita. Songod dia pe perngolota di tada Tuhanido hita. Sondari pe mari kita mengenal Yesus Kristus yang adalah
Tuhan dan Juru Selamat kita. Matius 10 ayat 24 didokon. Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal diri dan memikul salib dan mengikut aku. Iko songonido na naeng hangoluhonota, jala memang pemimpin na songonima, gembala na songonima na diinginkan di zaman nasonarion. Kepemimpinan yang menghamba. Ikono mahita halak na menghamba. Di patu torudo dirina asa tudosi bana songon hamba. Laho mangurupi hita, laho mangatusi hita. Alani hita pe ikonna mangulu di bagasan na patu toru diri. Jala adongdo sada halak molo hiata bigi Robert K. Greenleaf yang sudah mempraktekkan kepemimpinan yang menghamba ini. Dia adalah seorang CEO perusahaan Amerika Serikat AT&T. Kepemimpinan yang menghamba. Dia memikirkan apa yang terbaik kepada yang dipimpinnya. Dakola memikirkan diri sendiri. Dan dia menguji apakah kepemimpinan itu membawa sukacita kepada yang dipimpinnya. Berarti hitaon sudah memimpin diri sendiri, mari mengikuti kepemimpinan yang menghamba, mengikuti Yesus Kristus. Ayo mau lo memimpin diri sendiri, ate. Aku saya nikmati do molo lao tu gereja Katolik. Molo masuk di gereja, nahoho manasida. Boy makuling molo mada bujaro. Alai di HKBP ngabuan waingate. Berarti memimpin diri sendiri untuk bersekutu dengan Tuhan. Kepemimpinan yang menghamba kepada orang lain. Saipa tujolohono dongan. Bahasa-bahasa yang indah. Efesus 4 ayat 21 tu 20 berkatalah jujur. Labok mahatamuna. Saya hubigi maisian akar raja hata. Ise do raja hata di hitan waing. Aka kepala keluarga, aka ama. Dia menghormati lawan bicarana. Merpenukum maau tuhamu raja nami. Songo dia doha roromuna raja nami. Dalam berbicara dia tetap menghormati raja nami. Baik dari satu pihak, baik dari pihak lain. Labok tuktong hatana di parhataan sesuatu ujuk, baik duka cita, baik sukacita atau di mana saja. Berarti jika itu bisa dipraktekkan dalam acara budaya, mengapa tidak dipraktekkan dalam kehidupan setiap hari? Menghormati orang lain, baik pasangan, baik anak-anak, baik siapapun. Kepemimpinan yang menghamba. Imana naing halas conota di bagasan minggu marulupolo ma sadok tanoon. Karena Yesus adalah gembala yang baik. Yesus gembala yang baik bagi siapapun. Selamat parheheonina. Selamat menjadi ibu yang luar biasa, yang cerdas. Jadikan Yesus gembala yang baik. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
Terima kasih Tuhan, Engkau adalah gembala yang baik dalam perjalanan kehidupan kami. Engkau mengenal kami dan Engkau menuntun kami supaya kami mengenal Engkau, dan Engkau jadikan kami menjadi orang-orang yang memimpin diri sendiri dengan menghamba, yang bersama dengan orang lain saling menghormati, atau bersama dengan siapapun kami mengingat Engkau adalah Yesus Kristus, adalah gembala kami yang baik. Takkan kekurangan kami. Engkau menyediakan hidangan di depan kami. Engkau menuntun kami kepada air yang sejuk. Ya Tuhan, sampai kepada kehidupan yang kekal Tuhan berikan kepada kami, dan kami akan memperolehnya. Berkatilah para paropuan yang merayakan kecerdasannya, yang merayakan kebangkitannya, menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi, kita memberikan persembahan. Go
tangiakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasat hai masian na nilehon mi tuhami pilihan namin tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asau para siya kami pilihanon. Pati buluhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadi amaguarmo, say Roma harajaonmo, say South Malomo neroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. I hope Duna Putra Haraja pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Tuhan Yesus
kami mengundang kepada seluruh jemaat HKBP Mampang yang sudah selesai bersalam-salaman untuk dapat hadir kembali ke dalam gereja. Masih dalam rangkaian Parheheon Ina hari ini. Selesai ini kita akan menyaksikan penampilan dari Tortor Ina Hana dan Ina Lansia. Kami mengundang untuk seluruh jemaat untuk bisa mengikuti dan menyaksikan tampilan Tortor.